Moni mwambo wathu Yesu Kristu ndikulandireni kutumiki wakanthawi kochepa chabe. Mawu athu akuchokera m'buku la Mateyu chapter 7 verse 22 mpaka 23. Mateyu chapter 7 verse 22 mpaka 23 akuti, ambiri adzati kwa ine tsiku lomwelo, Ambuye, kodi sitinanenera mawu m'dzina lanu ndi m'dzina lanunso kutulutsa mizimu yoyipa ndi kuchita m'dzina lanunso zamphamvu zambiri? Ndipo pamenepo ndidzafukulira iwo, sindinakudziwani inu nthawi zonse, chokani kwa ine inu akuchita kusayeruzika. Ndithu pa Mateyu chapter 7 verse 22 mpaka 23 Yesu Kristu akukamba kapena kuti akufotokoza za chochitika china chimene chidzachitike tsiku limene Yesu Kristu adzabwere. Ndiye Yesu Kristu akufotokoza momveka bwino kuti tsiku limene Yesu Kristu adzafika ndi kuyamba kutenga anthu olungama, ndipo zidzafikadi poonekera kuti zikuonetsa kuti Yesu Kristu wamaliza kutenga anthu olungama. Ndiye akadzamaliza kutenga anthu olungama padzakhala anthu ena amene zidzadziwikiretu kuti atsala, ngakhale iwo eni adzadziwanso kuti ifeyo tatsala, sizinayende. Ndiye anthu amene wa Yesu Kristu ndi amene akuwafotokoza Mateyu chapter 7 verse 22 mpaka 23 kunena kuti ambiri adzamfunsa Yesu Kristu kuti zikutheka bwanji Ambuye ife kutsala, zikutheka bwanji Ambuye ife osatengedwa nawo, chifukwa ifeyo timayembekezera kuti titengedwa nawo, timayembekezera kuti tipita nawo pamene inu mukubwera. Ndithu kufunsa kumene akufunsa anthu amene sikuti akungofunsa kufuna kumuyesa Yesu Kristu, ndithu akufunsa pa chikumbumtima chenicheni chochokera pansi pa mtima, kunena kuti mmene ankakhala mu dziko lapansi, mmene ankapanga zina zonse, mmene ankapemphera, mmene ankapembedza, mmene ankachita china chonse, analotsimikizika mtima kuti ifeyo ndi Mulungu zathu zili bwino, ifeyo ndi Mulungu zathu zikuyenda, ndipo Yesu Kristu akabwera tipita nawo. Koma akudabwa kuti Yesu Kristu abwera sakuwatenga, sakupita nawo. Yesu Kristu abwera akuwasiya mgulu limodzi la anthu ochimwa, akuwasiya mgulu la akuba, akuwasiya mgulu la mbava, akuwasiya mgulu la chifwamba, akuwasiya mgulu la chigololo, akuwasiya mgulu la oledzera. Ndakudabwa kuti Ambuye zikutheka bwanji ngati panali Khristu ndi anthu oyembekezera kuti tikalowa nawo mu ufumu wanu tinali ife. Ndiye mumve chimene anthu amene akufotokoza umboni wawo wa chiyero chawo, umboni wawo wa kukhulupirika kwawo, umboni wawo osonyeza kuti iwowo anali anthu oyera, anali anthu olungama, umboni wawo osonyeza kuti iwowo anali pa ubale wabwino ndi Mulungu wakumwamba, umboni wawo osonyeza kuti iwowo ndi Mulungu ndi khetekhete, iwowo ndi Mulungu ndi pondeapa, iwowo ndi Mulungu ndi munthu ndi nzake ndithu. Ndiye umboni umene akuperekera anthu amene wakunena kuti Mulungu tangoganizani, Yesu Kristu tangoganizani, tachita zozizwa mu dzina lanu, tachita zodabwitsa mu dzina lanu, zikutheka bwanji lero kutisiya, tachotsa ziwanda mu dzina lanu, tapanga zodabwitsa mu dzina lanu. Mbale anga, mukanthawi kochepa mafuna muganizire funso ili lonena kuti mumayezera chani zinthu zauzimu? Mumayezera chani zinthu zauzimu? Mumayezera chani moyo wanu wauzimu? Mmayezera chani moyo wa mtumiki? Mmayezera chani moyo wa profeti? Mmayezera chani moyo wa mlaiki? Mmayezera chani moyo wa mphunzitsi? Chifukwa anthu awa akufotokoza chimene iwowo pa dziko lapansi pano ankayezera, ndicho zozizwa ndi zodabwitsa. Kuchokera mu zozizwa ndi zodabwitsa zimene zinkachitika zinapatsa iwowa umboni onena kuti iwowa ndi Mulungu wakumwamba zili bwino. Koma tsiku lobwera Yesu zikutsiriza kuti yayi, zozizwa ndi zodabwitsa si umboni onena kuti ndi Mulungu wakumwamba zili bwino. Zozizwa ndi zodabwitsa si umboni onena kuti Mulungu wakumwamba anavomereza zochitikazo. Zozizwa ndi zodabwitsa si umboni wa chiyero. Umboni wa chiyero ndi chani? Ndi umene Yesu Kristu akufotokoza kuti chokani ochita kusatani kusayeruzika, chokani ochita kusayeruzika. Mawu awa mukamasulira onena kuti ochita kusayeruzika, mabhaibulu ena afotokoza kuti lawlessness, kapena kuti kusasamala chilamulo cha Mulungu. Mmayezera chani zinthu zauzimu? Yesu Kristu akuwula kuti zinthu zauzimu choyezera chake si zodabwitsa zimene zikuchitika, choyezera chake ndi chilamulo cha Mulungu, chifuniro chake cha Mulungu. Anthu awa chimene ankayezera moyo wawo wauzimu, chikhristu chawo chinali kupezeka ndi zochitika zozizwa pakati pawo.
koma Mulungu wakumwamba chimene amayezera ndi kukhulupirika kwa munthu pa chilamulo cha Mulungu wakumwamba. Chifukwa anthu awa Yesu Khristu sakukangana nawo zoona kuti machita zozizwa chana kuti iyayi kumene kusitika mbako tingotenga ma standards amene timagwiritsa ntchito kumwamba ndiwo kumvera ndi kukhulupirika pamaso pa Mulungu. Inu ngakhale mmachita zonsezi chilamulo cha Mulungu munalibe nacho ntchito, you are practicing lawlessness, simasamala chilamulo cha Mulungu. Pachifukwa chimenecho ufumu wakumwamba osakalowa. Ndi mawu a Yesu Khristu. Inu mumayezera chani zauzimu? Mmayezera chani chikhristu chani? Zozizwa malingana ndi mawu a Mulungu ndi Yesu Khristu zimayezedwera pa chilamulo cha Mulungu, chifuniro chake cha Mulungu. Wakumwamba akudalitsidwa kukhala mudziko ndi nthawi yovuta imene ndithu ambiri choyezera chathu pa zinthu zauzimu ndi zozizwa ndi zodabwitsa. Malingana ndi mawu a Mulungu ndi Yesu Khristu ndi chilamulo cha Mulungu zimene Mulungu akunena tikuzitsatira, tikuzichita kapena sitikuchita. Mulungu wakumwamba akudalitsidwa.